Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. Absolutely no alliance. No alliance. As on today. No. Anybody can join. That is a this. We will definitely welcome. Otherwise, as I have said, I can't bring 40 candidates from heaven. They have to come from the people. Who contest कोतले and na? You see, we have got two wings which are working on a war footing. One is TMC and one is IPAC. जातीतली लोकांक मेळप, लोकांगे अडचणी आयकून घेवप, लोकांगेली मागणी आयकून घेवप आनीक जितले लिडर आहाय, they may be small or big, we are meeting them, we are asking them questions, we are learning, we are studying, and as a new party we are in the process of learning further. गोंयकारांनी हें चिंतपाक गरज आहा. हिंगा तृणमूल काँग्रेस प्रमोट जायना. हिंगा प्रमोट भाटल्या देरांतल्यान बीजेपी प्रमोट जाता आनीक हिंगा आमचे काँग्रेसाचे कार्यकर्ते आहा, ताका लुईझीन फालेर मिसगायड करून हेका फुडून व्हरता. तुका एक आमदार, एकूच आमदार तुका हाडून जाता बीजेपीचो ओडून जाल्यार थिंगा आमी कितें चिंतपाक शकतले. गोंयकार बरेंच तृणमूल काँग्रेस इंट्रस्ट आहा बाबा हे बीजेपीचे, बीजेपीक सरकाराक काबार करपाक. कलकटा म्हणटाय ते रोहिण्या group, one of the world most prosecuted ethics group आहा तो सगलो कलकटाक मुसलमान ते. हो ग्रूप आहा तो रोहिण्या ग्रूप फाल्यां गोंया येतले. आयज आमकडे थोडे आहा.